Mae gan Pride popeth sydd ei angen am dathliad da. Be, ti, ti'n jinglo nhw a wedyn mae lesbian arall yn troi lan? Bineri. Balloons. Dillad ffansi. A glitter. So ti ddim yn gallu ffistio fe? Ond mae 'na rywbeth pwysig ar goll. Rhywbeth sydd angen ar pob parti dda. Cacen, wrth gwrs. Wel mae dy gath di'n edrych yn lyfli. A ni yw'r OGs o creu ac addurno cacennau. Ni sy'n rhedeg siop cacennau mwya lliwgar yn Gymru. Ew! Shh! Wps, sori. A ni am osod her epig. O, joio! A'r enillydd cacen cwiar yw... Fy enw yw Catrin Feelings, fi'n brenhines ddrag, a fi'n mynd i ennill heddiw achos positive affirmations. A hefyd, drych ar wyneb fi. Cacen eich yn gorgeous. Shwmae, fy enw i yw Geraint Rhys Edwards a mae fy nghacen i mynd i ennill achos bydd e'n outrageous, yn eich gwyneb chi, gyda lot o liw ffrwydrol a bydd pob hun, wink wink nudge nudge, eisiau blas. Enw fi yw Leila Navabi a dwi angen i wneud hwn achos dwi'n teimlo fel mae lesbians yn y pobl mwya competent yn y holl byd a dwi angen i wneud e am nhw. Mae 'da chi gyd yr un man cychwyn, canfas gwag, a wedyn chi eisiau trawsnewid e mewn i rhywbeth fabulous. Mae 'da chi ddwy awr a phopeth sydd ei angen arnoch i ddylunio a creu cacen anhygoel. Ond yn gynta, bydd Gareth yn rhoi top tips i chi. Diolch. Diolch byth. Chi eisiau fe'n fflat i ddechrau, so ni jyst yn mynd i gael cyllell a mynd fel hyn. A wedyn, chi'n mynd i mynd fel hyn, rownd yr ochr. Yw e'n anodd i gael mas neu yw e'n eitha... Wel, dibynnu rili, faint mor soft yw e. Oce, oce, ie, ie, ie. Chi'n dala fe ar y top fel hyn. Chi'n iwso'r llall i gaidio chi rownd, reit? Oce. A wedyn fi jyst yn mynd fel hyn. Ww! Ac yy hwnna yw'r crumb coat, ydw i'n gywir? 'Na ti. O! Da iawn. Mae'n swnio fel rhywbeth, yfe? For God's sake. Oh. Reit, bit yma. Waw! A wedyn mewn â ni. Oce. Oce. So ti ddim yn gallu ffistio fe, ti angen i ffistio fe. fel. Dwi'n ffistio fe. O'n i'n gwybod oedd rhywun mynd i weud e. Ooh! Oh, Cute. Yeah. A wedyn fi jyst yn mynd fel hyn. Oh, waw! Drych fyna. A wedyn chi'n mynd ar y top, a wedyn chi jyst yn mynd fel hyn. Fi'n nervous nawr. Wyt ti? A dyna ni wedi bennu. Reit te, amser i dechrau campweithio. Reit, chi'n barod? Odi! Ewch! Go on! Oh, no, actually, no. Go, go! Go, Right, okay, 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 okay. Reit, so... Sa'n gwybod be fi angen! Fi'n teimlo'n rili hyderus gyda hwn. Fi'n credu, er mae'n edrych fach yn syml, fi'n meddwl bod fi wedi mynd yn rhywbeth rili clyfar, fi'n credu. A fabulous, so wedyn ma' 'da fi sparkles, glitter ym mhobman, bach o glud, o, joio. Loads o... Cadw'n options open. Fi'n hapus. Mae ma fy nghacen i, it's a play on words, so mae fe'n hynys, as in ynys, hoyw. A wedyn mae 'da ni llosg hynnydd sy'n ffrwydro, a mae gyda chi fel destinations gwahanol fel Angharad Mair, na Cass, Elin Fflur, Cheryl a Gillian and Lisa. Fi 'di anghofio be' i neud. Ddim yn... Fi... Mae Leila yn cael trafferth gyda'i sticky jam, fi'n credu. Ie, sticky jam sefyllfa. OK, so dyma syniad fi. Dwi'n mynd i gwneud cacen pecyn cychwyn lesbiad, so starter pack, like a lesbian starter pack vibe. So fi'n cael stwff DIY, Jacqueline Wilson, cathod, lliwiau, fflag lesbiad dros y cacen, carabiners a boots mawr. Hang on, oh yeah, dyna fe. Ew! That's it. Dim ond fi sy'n mynd i fita fe anyway. Yeah. She's butchered half of it. Hanner awr wedi mynd. Oh, okay, fine. A pryd fi'n meddwl am Pride, fi'n meddwl like OTT, bod yn dy hun, gad i'r tu allan bod yn sut mae'r tu fewn yn edrych. Nes i wir joio Pride Manceinion achos o'n i'n cerdded yn y sort of Mardi Gras neu'r march mewn hot pants a harness. S'mo, ges i lot o attention. Mae'r hufen yn rhy drwchus a fi 'di ffyco fe lan. Get on my, get on my level, boys. T'mod, mae'n really anodd i fod fy hun, dwi'n meddwl, yn y byd weithiau. Ac oedd e'n just really, like, nes i really neis just ddathlu hunaniaeth ni, achos mae lot o ni yn hoyw, actually. Dim ond awr ar ôl. Oh, God. Fi jyst eisiau creu rhywbeth sy'n ffrwydro. Oren a'r pink, so les, like flag lesbia dwi moyn, t'mo? O fi'n really good a mae rhain yn rubbish. Gwyrdd i'r hynys, ond wedyn fi'n cael llosg llosg hynydd, sori, yn y canol, a wedyn bydd pethau gobeithio yn dod mas o'r llosg hynydd. Hanner awr ar ôl. Na! Na. Pride gyntaf fi oedd 2 mlynedd yn ôl, dwi'n meddwl. Dwi'n teimlo fel chosen family yw like, mwyaf bwysig i bywyd fi, a dwi'n really dathlu e yn Pride, so yeah. Fi'n cofio Pride gyntaf fi, nes i gerdded, o'n i yn Llundain, o'n i yn ysgol drama, a nes i weld boi ma, jyst yn gwisgo hot pants a fel adenydd tylwyth. And I was like, ah, oh my God. Oh my God. A they just, oedd e just, he was just being himself. Fel mae'r superstar yn gwisgo fan hyn. Ha, be ni'n meddwl da, boys? She's head to toe in ham. She is. In ham! Ham and turkey slices. Oedd Pride cyntaf erioed fi, es i hwnna mewn drag. It was a shambles, o'n i ddim yn edrych fel o'n i yn nawr. O'n i jyst eisiau teimlo'r ffantasi, a dyna beth oedd e, fel pryd fi'n gwisgo like, human hair wig, crop top a rhyw fath o sgert, fi'n teimlo fel like, I don't know, fel fi'n gallu expresio fy hunan yn fwy. Pawb jyst yn cael amser grêt, a dyna beth mae Pride amdano. Amser amdano cariad a just joio a bod gyda pobl chi'n caru a pobl chi'n dwlu ar. So. Yw'r vision yn dod, beth o'ch chi'n meddwl? Yeah, actually. I mean, gallai un fi fod tipyn bach yn taclusach. Ie. Yeah. Mae ganddi'r bronnau mas, you know, Wel, pan lai. Dwylo yn yr awyr, you know, good time gal. Wel, mae dy gath ti'n edrych yn lyfli. Diolch. Ie, fi'n rili gwerthfawrogi fe. She's all over, I mean, she's in your face. Oh, she She is a bit. In your face. 5 munud ar ôl. Mae'n edrych yn really good. Sa'n siŵr os dwi'n mynd i lladd Jackie Wilson neu y cathod. Amser bron y ben. I mean, it'll have to do. Oh my goodness. O na, paid poeni, mae pedwar da fi. Reit te, stopwch, wedi bennu, rhowch eich pethau lawr. Oh, fantastic. Wow. Yeah. Keep it going, keep it going. Dyma hi. Mae'n edrych fel bod wedi cael cwpl o diodydd yn barod. Ie, mae'r enfys yn edrych yn grêt, y ti? Yeah, good. O, fi'n falch. Da iawn. Brysio hwnna'n ola, ond. Oh, wow. Ah, co hi. Oh, wow. So mae pecyn cychwyn lesbiadd. Jacqueline Wilson, of course, mae hi'n really bwysig i fi. Sgwenwyr o Tracy Beaker. Boots, mawr, chunky boots. A fi'n hoffi'r sprinkles fyd. Last but not least. Best to last. Oh, fantastic. Y hynys hoyw. Yeah, Gyda'r okay. llosg hynydd yw'r main event. A dyma'r llosg hynydd yn ffrwydro. Reit te, chi wedi gwneud jobyn lot gwell na beth o'n i'n meddwl. Oh. Yeah. Mae wedi bod yn anodd i ddewis, really. Odi, ynddo? ma fe, mae rhaid i weud. Ni wedi cael sgwrs hir. A ni yn cytûn. Odyn. A'r enillydd cacen queer yw... Leila! Da iawn. Ennill. Oh, wow. Oh my God, Da diolch. iawn. Heddwch. Diolch. Gyda cwmni fel hyn, dwi'n mor falch i wedi ennill. So, diolch pawb.